Hey, hayi ke kule bethuna ndifuna ukhe ndive uluvo lwenu ngale into. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV ku-season 9 episode 2 kaThando Nesithembu. Sibona utata Musamseleku ke etyelele uMpilo intombi yakhe emsebenzini, efuna uncokola nje naye ke. Hayi ke bancokola ngezinto kodwa ke ngoku incoko yabo iphele iyofika utata Musamseleku echaza into yoba akavani kakuhle noMakhumalo. I'm sure nani ke benibukele. And then ke yonke loo nto leyo ke waphele utata Musamseleku ecela uba uMpilo funeka encedile uvusa umzi kaMakhumalo, ngoba kaloku wayecelile uMacele uba amnike ulwandle, akavuma uMacele. So ngoku into ingathi seyikuMpilo uba funeka enze sure uba laa mzi kaMakhumalo awupheli. uMpilo abe elost uba hayibo njani ngoku tata, kaloku sanothetha uba kuzawufuneka nditshatile, ithini into. Utata ke umzi umiswa ngabantu, as in children. Athi uMpilo yo, so ke ngoku uthi uba uMpilo funeka enabantwana on behalf of uMakhumalo, kwenzela uba laa mzi kaMakhumalo ungawi. But ke ngoku into bangakhange bayicacise kuba uthetha njani. Uthetha uba uMpilo funeka afune i-boyfriend because yomtshato uthe like akadingi uba atshate, funeka afune some guy imkhulelise and then abe nomntana, but abantwana ke ngoku bengabapha kowabo. Okanye uthetha uba mhlawumbi le nto ye-surrogate kwafuneka but uthetha ukuthi mhlawumbi kwafuneka athwale umntana wakhe noMakhumalo uMpilo. Like ithini nale nto, because hayi kufane ubona umuntu ongutata uzawufuna umntana wakhe ehamba yomitha for ukuthi rescue umzi wakhe okanye umtshato wakhe okanye unceda unkosikazi wakhe. Like andi-understand, because kaloku kwayena uyatsho uba akafuni umithelwa, like akafuni umntana wentombazana umithayo. So ngoku ufuna uMpilo amithe njani? And then ke ngoku noko kumitha kwakhe ngephi igaranti anayo yoba lo mntu okanye lo mntu uzabe mmithisile akazubafuna abantwana bakhe uba like naye ibe ngabakhe, abe ngutata. Kule nto ke ngoku kungathi ngoku abantwana bazawumela into ebafuneka bemise umzi kaMakhumalo. Hayi kodwa uMpilo wathi yena hayi makamkhuphe kuleyo into, akazokwazi uyenza. And ngaphezulu uyamazi uMakhumalo asoze avumelana naloo nto leyo. Kungamadane afe kunoba afune uMpilo uba amithele yena. Wathi ke futhi ucela le nto bayithethe ekhona noMakhumalo, bave yena bazithini izimvo zakhe malunga nale nto. So ngoku mna le nto ndifuna uyiva kuni guys, nina nimve njani uba ufuna uba abe yi-surrogate, ufuna uba ahambe ayomitha then abo bantwana bahlale phaa? Like he, hayi khandiyilindelele. I think utata Musamseleku ngoku guys se-lost, sesenza nje kwanto. Andazi noba mhlawumbi noba uyenzela i-content le nto okanye like he really means it, because if he really means it andi-understand uba inoba ucinga njani, yaqonda. And unako ke nokuzicontradictor, because kaloku uyatsho uba like abantwana bentombazana nabantwana boSnake akabathathi as uba ngabantwana bakhe because abantwana basezawugoduka ngenye imini, yabo. Anyways, nkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video bethunani. Khanitsho uba ndicinga ntoni ngayo. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.